Okurugiirira aha batuura, enjura egyo ekatandika aha Sande kugwa obwo eijwiremu orubaare hamwe nana omuyaga nikwo kusiga yaacwekyereza ebintu byabo. Ebintu ebicwekyereziibwe harimu emisiri y'obutunguru, ebihimba, emondi, entookye, omwani hamwe n'enyaanya nana ebindi bingi. Ekiranshaasha batuhaire sente za parish model twazita mu butunguru bwena bwagyenzire mbwenu turyaziiha nka? Gavumenti etuyambe. Entookye zagyenda, ebihimba byahwaho, amakamina gashenyuka mbwenu gavumenti ku erikuba nebaasa. Ebihimba byagyenda mbwenu titwine ky'okukora twine na za looni mbwenu batugirire embabazi batukwatireho. Amaizi gaijire gandumba n'omunju, enju yashenyuka mbe nyine omushaija wangye w'ekimuga, amaizi gagira gati gamushohoza namutangira n'obu hatari omu irwariro. Ow'ekitiinisa Yoweri Museveni atuyambe itwe twakira eky'okugaburira abaana baza kwitwa enjara. Ente itaano hamwe n'embuzi munaana nibyo byaitsirwe orubaare hamwe nana omutunga gw'amaizi ogubaire niguruga omu nshozi za Rwahi. Nsaasire munonga kushanga ndi omushuubuzi w'embuzi, ndi omubaagi, kugura embuzi zangye zikagyendana n'empunu. Kandi esente ezibaire nizikora emirimo ezo zibaire ziri eza looni. N'ahabw'ekyo nikyoreka omu maisho omu twine ekizibu ky'abantu kweyita ahabw'amabanja. Ente rwagitiraho. Niyo ripoota ndikupotinga ahaiguru mumpe obuhwezi. Mbwenu hati ka tutandikire omuhururu ahabw'okuba egi enjura eyaatandika etikugwa, naitwe tutandike kubyara emiti kugira ngu ebi ebigwererezi ebirikutuhikaho bigume bishange ate zitaine ekiriho. Amaka agarikurenga omuri Rwenda okuruga omu byaro omushanju nigo gasingireyo okuteganisibwa enjura egi. Gavumenti yakuba nebaasa yatuhwera ahabw'okuba ebintu nk'ebi ebihingire nibyo biri omu rwangye noyenda nka ka looni Kandi mukama wa looni weena nayenda ngu amugure esente zeye. Na namunomuno abeebembezi ku turaatware ripooti, eki baraabayambise kyona, nitumanya ngu nikiza kubahika. Enjura egi nabwo etwire eishomero rya Kiina Primary School kandi oku tushangire abazaire omu rukiiko kuronda eky'okukora. Ebyaro ebisingireyo kuteganisibwa enjura harimu Nyanga y'okubanza, Nyanga ya kabiri, Nyakashenshero, Nyabugando y'okubanza, Nyabugando ya kabiri, Kanyonga hamwe na Namushenyi. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.